Aha mukoro ogu gavumenti esiimirwe ahabw'okufayo kurwanirira obugabe bw'abakazi hamwe n'abaishiki beitu bashabirwe n'okuteekateeka aha baana b'aboojo. Godrive Nayebare ojwekiire omuny'eishengyero w'orurembo rwa Mbarara Rita Tukwasa Bwahika ashabire abakazi okukoresa kurungi tekinologiya. She has informed me to let you know that the the theme for this year's women Women's Day celebration of course was Digital All which is innovation and technology for gender equality and she says this as ladies, as women, as girls we should not abuse. Juliet Nabakooza ori omuhwezi w'eishenteeko ahabwa disiturikiti ya Mbarara ayorekire okukwatwaho aha muringo ogu omwana w'omwojo atsigirwe enyima. Kandi nshaba other NGOs eziri okwe nazo ziijuke zireebe aha mwana w'omwojo ahabw'okuba omwana w'omwojo nawe n'ekintu kikuru. Omushaija yaaba ari emanzi omuka, eka neebonera. So bareke kuza aha baishiki bonka bakaba nibo baakonsateretingaho, nimbahiga bakonsateretinge n'aha baana b'aboojo. Ateera omuranga agira ngu nan'omwana ow'omwojo nawe n'omwana tutamureka enyima because ku tukurakuranisa omwe oshanga kandi ow'omwojo nawe yareetera obuhinza mutima takukora gye ekintu nk'oku kyakubaire kishemereire kuba nikitwazibwa. Aha mukoro ogu habaireho n'okugaba ebirabo ahari abo abakozire kihango okureeba ngu omukazi yaatunguuka. Twinemu abanyamakuru, twinemu abeebembezi omu byanga byabo, twinemu n'abakazi abarikwekorera emirimo ahabw'okuba nibaheereza abandi emirimo. Ekirabo kyo nooreeba nikisigara kiri ekirabo. Omuntu yaakuheereza, n'obu yaakukuheereza akacumu, kwonka omu mazima akakwiha omu bandi noohurira waashemererwa. Gashakwa Aidan Bataringaya.